participate kwinto yonke eyenziwayo apha. Molweni enkonzweni. Abefundisi ke mntanda bam bobaziyo ngababeka endaweni nabashumayeli bawucweseni baziyo kwimvaba ngemvaba. Basondele ngaphambili soqhubani ke le nkonzo omngcwabo. Masivumeni ke sizakwazi baziqhube lo mngcwabo iculo lamawesile 258 xa liphelayo kukhona umfundisi ozosithandazela umfundisi uMagalela lifunda ngolu hlobo Jerusalem ikhala mendithandayo ngovezwane nomzamo wami sendiphumle kuwe obonani namehlo am lo masango mahle nezihlanto zegolide zomzosindisa umzomhle kune-Eden ongangenwa sono nezihlalo zawo zihle ndikhumbula wona singandijamubisana intlungu nokufa sendiyiboni kanane ngunaphakade namabandla abaphotila ngqongo umsindisi nabo bonke abakuphethe bayakuya khona ifesi yethu yokugqibela ndakulangazelela Jerusalem entsha imizamo yam yawuphela ndakufika Jerusalem